Og fra Skagerbøn går Stjeftun. Við erum ekki að það er bara... Það er bara... Það er bara... Það er bara... Það er bara...
Paca!
Oh!
Andrale! Hey, team, team!
Mati, gólið á það og færa hann yfir maður, við erum bara að fá að...
Thank you.
Come on.
fara svona lág. Og síðustu tvö spilin voru 46 og ég enda enn 2 og hann bara með Thank you.
Úli, segðu þeim að bíða hérna eins og koma svo á hlaupin. Þeir eru alltaf komnir inn í svæðið. Áður Trausti. Bara bíða þeim. Þegar hann er að hlaupa á boltan. Ok. Yeah.